heiti Hörður Gabriel og ég fastagestur á R613. Fyrir mér þýðir bara R613 svona bara tónlistarlegt frelsi til þess að geta bara verið maður sjálfur. Enginn er of fínn, enginn er of frægur, enginn er of bara mikið tengdur tónlist. Þú getur jafnvel hafa gert ekki neitt og komið bara að haldið tónleika og það mun allir bara klappa með þér. Ég veit bara ekki um neitt stað, annars stað sem er mér svoleiðis. Ég hef alltaf sagt sko ef að ég myndi halda mínu fyrstu tónleika, þá væri það sko hér. Ég veit að hér myndi ég finna fyrir meira öryggi sko, meira frelsi. Til þess að þannig að spila tjá mig bara tónlistarlega séð. Því þið er bara rosalega gott plattform bara fyrir alla tilvonandi tónlistamenn sem að vilja prufa það. Ég laga rosalega mikið til að geta komið aftur. Það er bara eiginlega mesta spenning í heimi, sko. Það er eiginlega það sem ég þrá mest á öllum, að geta bara fara aftur í R613 á tónleikum, sko. Það er bara vinskapurinn og þarna einmitt öryggið sem ég finn og þarna það er eitthvað svo, það er líka bara eðislegt sound líka og þetta er bara svona ekta DIY, sko. Þetta er bara, ég veit varlega hvernig meira ég get orðað það, sko. Þetta er eiginlega bara, já, besta reynsla sem ég get fengið að vera á tónleikum.